Acabo de regresar. Sí. Dios. Dios y la Virgen hicieron que nos encontráramos aquí, en la iglesia. Porque en este santo lugar no podrás mentirme. Juan, ¿dónde está mi hija? ¿Tu hija? Tú estás hablando de nuestra hija. Tú eres Sofía. Tú eres mi niña. Tú eres mi niña. Sí, soy Sofía. Pero ya no soy tu niña. Ya no lo soy. Te hice una pregunta. ¿Dónde está mi hija? ¿Por qué te la llevaste? ¿Por qué no la traes contigo? Es que... ¿Dónde está? ¿Por qué la escondiste? Sofía. Sofía, escúchame, por favor. Yo no sé de lo que me estás hablando. Yo estuve mucho tiempo perdido en la selva sin memoria. Y en cuanto alguien me enteró de quién soy, me vine para acá corriendo. Para pararme frente a ti. Para que me escuches. Yo... Por ahí dicen que yo me robé a mi hija, pero yo no me acuerdo. Yo no me acuerdo de lo que me acusan. Por eso estoy aquí frente a ti, para aclarar todo. Pero sobre todo para encontrar a nuestra hija. Porque me voy a ir a buscarla hasta que te la traiga y te la entregue en tus manos. ¡No, no mientas! ¡Eso te lo juro! ¡No mientas! ¡Deja de mentir! ¡Tú te llevaste a mi hija! ¡Me la robaste! Sofía, te juro por lo más sagrado que yo no te puedo... ¡Ya basta! No voy a creerte. Quiero a mi hija. Quiero a mi hija y la quiero ahora mismo. Sofía, mírame bien. ¡Suéltame! Mírame bien. Mírame bien para que sepas que no te estoy mintiendo. No te estoy mintiendo. Mientes, mientes, mientes. Tú te robaste a mi hija, tú te la llevaste. Mira aquí mismo, aquí, frente a la Virgen, mírala. Yo aquí te juro enfrente de ella que yo no me robé a nuestra hija. Yo no me la robé. Yo no me la robé. No me acuerdo de no nada. ¡No te creo! ¡No me acuerdo, Sofía! ¡Te lo juro que no me acuerdo! ¡No te creo! ¿Por qué, Juan? ¿Por qué me elegiste a mí para hacerme sufrir? ¿Por qué me has hecho tanto daño? Yo solo me dediqué a amarte. ¿Por qué me mentiste? ¿Qué daño te hice al amarte con toda mi alma? ¿Con todo mi corazón? ¿Por qué me has castigado de esta manera? ¿Por qué, Juan? ¿Por qué? No me acuerdo. Juan. Te juro que no me acuerdo. Juan. Devuélveme a mi hija. Por favor. Por favor, regrésamela. Es que... Por favor. Es que... Por favor. Devuélvemela. Regresa. Es que yo no sé dónde está. No me acuerdo. Te lo juro que no me acuerdo. Tienes que creerme. Por favor. Te lo suplico. Devuélveme a mi hija, devuélvemela, por favor. Hijo. Padre, padre, usted ayúdame. Dígale, dígale que me devuelva a mi hija. Dígale, dígale que me la regrese, por favor. Padre, padre, usted me conoce. Usted me conoce, padre. Si me conoce, sabe que yo no soy capaz de algo así. Yo no pude haberme robado a mi propia hija, no pude. Yo a usted no lo reconozco. Pero le juro que no me acuerdo de nada. No sé quién soy. No sé quién soy, maldita sea. Mi niña, te juro. ¡No me toque!
jures. Tampoco me jures. Y menos me digas mi niña. Yo lo único que quiero es a mi hija. Eso es lo único que quiero. Por favor, Juan. ¡Sofía! ¡Sofía, hija! Tranquila. ¡No me pidas que me controle, padre! ¡Porque no puedo! Usted me pedía fe y yo la tuve. Me pedía esperanza y nunca la perdí. Pero ahora no me pida que le crea a este hombre, porque jamás lo haré. ¡Juan Reyes miente! ¡Juan está mintiendo! Finge que no se acuerda de nada. Pero yo no le creo. No le creo. ¿Por qué me odias tanto, Juan? ¿Por qué me odias tanto? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué me odias tanto? ¿Por qué? ¡Conténtame! ¿Por qué, Juan? Yo no te odio. No te odio. No puedo odiarte. Pero es que no me acuerdo de lo que me acusas. Te juro que no me acuerdo, no me acuerdo, no me puedo. ¡Mientras sigues mintiendo! ¡Ay, padre! ¡Haga algo, padre, por favor! Juan, ¿cuál es que tu presencia, tu aparición, nada más así porque sí? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres que pensemos, Juan? Juan Reyes. Debes hablar. Tienes que decirnos dónde está la niña. Debes decírnoslo. ¿Qué es lo que pretendes, Juan? ¿Qué es lo que pretendes? ¡Matar! ¡Matar así! ¡Matar a Sofía de un dolor! Por favor, Juan, apiádate de la angustia de esta madre. Y por favor, dinos dónde está la niña. Yo también te lo suplico. No sé dónde está. No lo sé. No es cierto. No es cierto. No es cierto, Juan. Juan, dime dónde está. Dímelo. ¡Conténtame! Sofía. Juan. Juan, hijo. Hijo. Será mejor que te vayas. Padre, por favor. Padre, no, no. Por Dios nuestro Señor, Juan. Vete. Juan. Nada lograrás si intentas hablar ahora con Sofía. Juan, tienes que comprender. Además, tenemos que hablar tú y yo muy seriamente. Juan, mira, mi hijo. Yo te conozco bien. Y sé que tú no mientes ni engañas. Yo te creo, hijo mío. ¿Usted me cree, padre? Claro que sí, hijo. ¿Te crees? Claro que sí, hijo. Por eso te pido que te vayas. Atiende a mis súplicas, Juan. Nada arreglarás si te quedas. No te preocupes. Yo la cuido aquí. Regrésame, mi hija. Vete. Mi hija. Vete, Juan. Juan. Vete. Regrésame, que tus hermanos te esperan. Regrésame a mi hija, Juan. No me acuerdo. Juan. Padre, no me acuerdo. Juan, mi hija. No me hagas esto, por favor, Juan. Juan. Padre. Padre. Mira nomás. Todo el mundo nos mira como si nos tuviera miedo. Como si hubiéramos hecho algo malo. Y yo que no reconozco a nadie. Vente para acá, hombre. Déjalos en paz. Reyes, ¿tú me conoces? No, no te conozco, pero todos te andan buscando por lo de tu hija. Yo no me acuerdo. No sé quién soy.
Juan. Yo no sé quién es Juan Reyes. Y tampoco quiero que me lo digas. Seguramente me vas a juzgar como los demás. Vaya con Dios. Vale más que un buen amor.